Oke, kali ini ada Revo Absolut dengan keluhan klakson mati atau tidak bunyi. Kita posisi kontak on. Oke, kontak menyala ya. Di sini kita pencet tombol klaksonnya tidak mau bunyi. Tidak mau bunyi. Nah, kita cari sumbernya api di sini dulu ya. Sumber apinya apakah ada? Nah, di sini ada kabel warna hitam dan hijau muda. Sini apinya yang warna hitam ya, dari kontak ya. Dari keluar kontak, outputnya kontak warna hitam. Jadi di sini agak jamuran nggak apa-apa. Kita tes dulu pakai proklam. Oke, kita proklam buka kabel. Di sini ada proklam untuk mengetes ada api atau tidak. Kita kontak on. Oke, di sini berarti api standby-nya ada ya. Nah, api standby ada. Kita di sini coba colok pakai kabel dulu. Coba dulu. Kita pakai kabel. Sementara mencoba apakah klaksonnya bunyi atau tidak. Kita langsungkan atau jumper seperti ini. Oke, berarti yang bermasalah ininya, tombol klaksonnya bermasalah ya. Oke, kita coba sekali lagi. Ini pakai yang tombol yang lama ya. Nah, kita pasang seperti ini, kita kontak on, tidak mau bunyi. Oke, kontaknya lihat ya, seperti ini. Nah, seperti ini cukup. Nah, tidak mau bunyi. Kita matikan dulu, kita cabut. Nah, kita coba pakai saklar yang baru ya, yang lain ya maksudnya ya. Apakah berfungsi untuk kontaknya, untuk klaksonnya bunyi. Kita posisi on. Sini dia. Nah, berarti yang rusak ininya ya, tombolnya ini rusak. Kita ganti tombolnya, selesai. Oke, terima kasih sudah menonton.